Karina Delegado Gomes, atleta dahuluk husi Cabo Verde ne'ebé oferese medalla osan-mean ba ninia nasaun, hafoin kompete iha korrida klase metru 200, iha kompetisaun ba modalidade atletizmu iha Jogu Desportivu CPLP ba tinan 2025. Kuarta-feira ne'e, iha Estádiu Munisipál Dili, atleta feto husi Cabo Verde ne'e fó momentu emosionál no istóriku ba ninia nasaun no ekipa, hafoin halo rekorde iha prova metru 200 atletizmu, ho tempu finál 25.23 segundu. Senti muito bem com a vitória. Vim para ganhar todas as provas, mas em 2015 não consegui. Mas tentei e tentei ganhar, mas não consegui. Eu fiz boa prova nos 1500, gostei. E espero que no outro ano venha com mais força. Quantas medalhas que você ganhou nesta competição? Nesse ano aqui, ganhou segundo lugar nos 3000 metros e primeiro lugar nos 1500. Qual é a mensagem? Mensajen. E essa mensagem que vou deixar para todas as atletas, para focar no atletismo, não só no atletismo, mas também nos outros desportos, e também que, para treinar, treinar para conseguir os seus objetivos. Karina hetan medalla osan-mean ouru iha kompetisaun desportivu komunidade ba nasaun sira ko'alia lian portugés, CPLP, nu'udar medalla osan-mean dahuluk ba Cabo Verde iha istória Jogu CPLP. Karina Gomes halai no finaliza iha pozisaun ketak, no nia hamonu matan-ween wainhira nia hatene katak nia to'o iha finalidade ida-ne'e hafoin liuhusi esforsu boot ida. Portantu, medalla osan-mean ba Karina Gomes ne'e nu'udar simboliza esperansa no motivasaun ba nasaun CPLP sira ne'ebé to'o agora seidauk hetan. Husu atu kontinua hadi'a an no labele halakon esperansa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.